Greetings to the world. Yeah, this is okay, Rasmus. I'm talking. I'm back again with another reaction as usual. So, I'm back again. Hey, begeli bege. Location, Sila. Reaction. Tswara. Casual, we out here in Africa, South Africa, Western Cape, Cape Town, Baramkara. This is okay, Rasmus Zion. Arali ro thoma tshi khou ḓiṱana kha ino YouTube channel vhana vha mukalaha ndi ri please kha ri ṋambe ri kwashe subscription button zwa zwino i vha i tswuku hezwi ni tshi tou i thotha fhedzi ya shanduka muvhala ya vha grey vhana vha mukalaha. Arali lwa vhuvhili ni tshi khou tou vhuya kha ino YouTube channel, ndi tshi khou thoma nga maipfi, words of gratitude, tshi khou ḓi ri ndi ni funa nga maanḓa vhana vha mukalaha. Ndi khou livhuwa support ine na ntsumbedza yone vhusiku, masiari, ndi ri ni hu nga vha maṱambanḓou, maḓautsha kana marema mutsho, hu nga vha nga matsheloni, hu nga vha nga maṱavhelo, hu nga vha masiari kati, hu nga vha nga masiari, hu nga vha nga tshitheu, hu nga vha nga madekwana, hu nga vha vhusiku. Ndi livhuwa nga maanḓa thikhedzo ine vha khou ntsumbedza yone vhana vha mukalaha. Tshino khou ṱuṱuwedza uri ndi ri ni ndi khou livhuwa nga maanḓa i ndavha ya uri ni kha YouTube channel ya na free mode vhana vha mukalaha. You take your time, you take your money na investa kha craft yanga. That's why I'm saying, like, I truly appreciate the support you show me kha hezwo zwifhinga zwa ḓuvha zwine ndo zwi amba zwoṱhe nga u angaredza vhana mukala. So I'm back with the one and the only Giver Givero, the most trusted DJ, one of the best, one of the best DJ dzine ra vha nadzo kha vunḓu ḽa Limpopo kana kha tshiṱiriki tsha Vhembe nga to angaredza. Giver Givero pfi nnyi dzina ḽa vhukuma? Munei, right? Ya Munei. Hu na muṅwe, thi ḓivhi uri mulandu, hu na maṅwe madzina ane a tonga a to naka hezwi ni muṱuku na vhuya na vha muhulwane ḽi vha ḽi si tsha ita. Munei, ni tshi khou amba Giver Givero na ri ndi Munei, hai, zwi fana sa madzina o no nga afhio sa Denis na maṅwe madzina ane ndo a pfha uri ni just imagine ṅwana a khou pfhi Denis kana ni tshi khou tamba fhethu hune ṅwana o eḓela hone a pfhi ni khou rasela Grison o eḓela a zwi ṱangani, a vha na thidzi ya the poet ya. Ndi dzula ndi tshi amba vhana vha mukala uri Tshivenḓa tshi tshi amba uri a u aluwi muthu u aluwa mbilu, ndi zwone. Ende tshiṅwe tshifhinga if you are gifted, this guy is not talented, thidzi ambi is not talented, is gifted. Wa mutukana ndi muthihi wa vharendi vhane ndi vhaṱukusa nga maanḓa, not vhaṱukusa, ndi muṱuku mara ei nḓivho ine i faredza vhana vha mukalaha, especially zwi tshi vho ḓa kha sia ḽa luambo, it's too much. Ra vha na Daniel Tukuta, ya Daniel Tukuta ro tou vha lwone lwo tou thoma ndi tshi khou ḓiwana ndi tshi khou mu ḓivha ngeno track ine ya vha uri o featureiwa track ipfhi ni Ngoma na Mitshino. Ngoma ndi ḽi na nyambavhuvhili ngori hu na ngoma ine ine ni tou tsivhula thi murumba ri tou tika ngoma ri tou tsivhula ya ndi ri hu na ngoma ya mitshino, hu na ngoma ya mitshino ya sialala, ha vha na ngoma ya ngoma. So mitshino thi a ndi vhunzhi ha mutshino ndi thangi ya vhungana ya vhuṋa kha Tshivenḓa kha thangi dza madzina muvha mumi ya mutshino mitshino. So without any waste of time, kha ri ṋambele dzhene fhasi vhana vha mukalaha. Mara ḽi dzina ḽa Daniel, ndi tshi to vhona Daniel Tukuta u thoma u ḓa vhaṅwe vha mufunzinyana vhe vha ri vha khou ri funza mbulungoni dza vha dzi tshi khou amba uri kha vha rembuluwa tshifhinga tshavho tshi tshi kha ḓi tenda. Oh, tshi ḓo swika tshifhinga tshine ngoho vha ḓo zwi pfha uri zwa zwino hafhanoni muthu u khou ṱuwa ende vha vhona uri vho tambisa tshifhinga tshilapfhu badi vha tshi vho tshimbila vha tshi vho gogodela luvhondo na ipfhi ḽi si tsha bva hafha ḽi tshi swika hafhaḽani uri na muṅwe vha ḓo fhedza vha tshi soko ri Daniele, Daniele we a ni mphi maḓi ini Dani. So ndi tshi to vhona Daniel Tukuta wa thoma ḓe no me ndi khou ambesa Daniele we, let's go, let's go, ini Daniele. No man, no man, no man, no man, no man, it seems like ndo ita mistake, ndo ita mistake. No, ha vhathu vha re hafha ndi four. Yeah, I'm very sorry man, I'm very sorry. Ha vhathu vha re hafha ndi four, like madzina one k hafha no. Oh, DJ Les, yeah, DJ Les ft Giver Giver, like no man, like zwi amba uri ho vha na thaidzo khamusi kha kuṅwalele kwa madzina. Thendo SA, please rectify this thing, rectify this thing, cause heyi track yo hostiwa fhasi ya YouTube channel ya Thendo. Please rectify this thing. Ni nga namba na thutha, ni nga namba na thutha the poet na panga DJ Lias ya sala tshi khou ri ya sala tshi khou amba so, cause yeah, it does make sense. But please, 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 please rectify this mistake, cause no ṅwala madzina a vhathu vhararu hafhanoni ndi luimbo ndi ṱhanganelano ya vhathu vhana. Please rectify this mistake. Kha vhathu vhane a ni zwi ḓivhi, YouTube channel kana kha YouTube Title ya title ya title ya video iṅwe na iṅwe i tea u vha na 100 characters, so zwi amba uri ni DJ Les ha ngo ṅwaliwa hafhanoni nga ndavha ya uri dzi characters dzinoni dza dzo ita nthu dzo vha dzo no fhelela 100. Please kana nṋe vhe ndi to bvisa official music video ni pange DJ Les. Let's go. Dope stuff, dope stuff. Like, I love the fact ya uri ni creativity ine ya vha hafhanoni ndi DJ, a thi ḓivhi uri honoyu ndi DJ Les kana ndi Daniel yena, cause ho thoma hu tshi khou ḓa vhathu vhavhili, then from there on the opposite sides ha vha hu tshi khou bvelela muthu hangei na hangei. So creativity to vhori I love. I'm a bit disappointed ho tea havhaḽa vhathu vho kona u tshimbila nga luvhilo luthihi uri vha tshi bvelela vha vha tshi kona u bvelela khathihi, zwa ḓo vha zwi too much, zwa ḓo vha zwi too much. Let's start this music video from the beginning. Beginning ni kone u vhona zwine nda khou amba zwone. Kana no, let's continue from here, let's continue, ni ḓo zwi vhona uri ai no, let's start from the beginning, man. Let's start from the beginning. Ndi khou ḓo ni sumbedza uri havhaḽa vhathu vha re nga ngei murahu vha vhafumakadzi a vha ngo bvelela khathihi, vha vho tea vho bvelela khathihi, zwa ḓo vha dope. Khezwo khezwo khezwo, check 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 check. O thoma bvelela muthihi, a kona u bvelela muṅwe, unless khamusi zwo ḓi tou langaniswa zwezwo. Directed by RR Visuals, one of the best. DJ Les House Music. Hai, okay, hai, zwi tonga zwi khou livhiswa zwezwo uri hu ḓo bvelela muṅwe, a bvelela muṅwe, a bvelela muṅwe, a bvelela muṅwe. It does make sense now. Mathomoni nda ndo vhona ungari ho tou itiwa phoswo, mara zwa zwino hafhanoni ho thoma bvelela tshiṅwe tshigwada nga ngei, ha kona u bvelela tshigwada ngei. Let's go back by 5 seconds ni vhone zwine nda khou amba zwone. Zwi tonga zwa tou itiwa intentionally hezwi. Let's go. DJ Les House Music. No. Khedza ngoma vhana vha mukalaha. Vero, the most trusted DJ. Khezwo. Hula. African Princess Mudogwa. Hi, smiley chow ching shaya ding dong. Nca kaena. Seriously? Like, seriously? So when you talk about Mudogwa, she's the one who was featured in that track here, Randy the Deep, Give Givero, na Mudogwa, Inofi Vubvo. Yeah, the track in the nominated one, Akadzi Lima Awards, Limpopo Music Awards. Mashudu zwa zwo tshimbila right. Ya nominatwa kha tshigwada kana kha category kana kha khethekanyo ya best music video ine mashudu mavhi ho fhedza hu tshi khou ḓiwa hu tshi khou wina, vha i vhidza mini inoni, I Can Relate ya Sam Free na Mizofil. And then na tshena na tshika na heyi nthu heinoni heinoni heyi reaction heinoni, I think holuya luimbo kha top 10 lwo vha top kha top 3. So it does make sense, it does make sense. That visual was out of this world. So Mudogwa khezwo, hey, I won. Ha. Yes. Oh. Coffee color, bro. Coffee color. African women are beautiful. Way too beautiful. Mtanga. Mtanga. They are rich in melanin. Melanin. Look at me, bro. I'm rich in melanin. I can survive. Kha kilima iṅwe na iṅwe. Kha mutsho muṅwe na muṅwe. You know what? Which one is this one? That dance is bigger than us. People die, bro. Like, Tizian, nah, man, it's too much. Let's go back by 5 seconds. I want to show you that when he say, check, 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 check. Bro, like, do you know or any African dances? Dzi Dzi dance dza tshi Africa vhana mukala tshine ndi pfesa tsho ndi tsho uri hu vha hu na zwine dza khou ni gudisa zwone. Ndi khou vhona ṅwana a tshi khou tshina hezwo zwithu zwo takuwa a tshi ita so like ey zwi a konḓa nyana, zwi a konḓa nyana, zwi a konḓa nyana. And mitshino ya sialala ḽoṱhe zwi sa langa uri ndi ifhio yoṱhe phanḓa musi i tshi ḓiwana i tshi khou ṱumanyiwa na zwezwo zwine vhathu vha vha khou zwi ṱumanya nazwo. Mitshino ya sialala miṅwe na miṅwe ya i tshi vha i na tshipikwa nga ndavha uri hu na kha isiXhosa hu na muṅwe mutshino no pfi Damcerere, something like that. Yeah, before twerking i tshi attachiwa na zwithu zwine zwi sexual, maXhosa vhunzhi havho vha hu ḓivha uḽa mutshino. U tou uri u vha tshi tonga u twekanyana so ndi zwone zwe mutshelede yavho ya zwi amba uri nṋe ndo thoma u tweka ndi tshi kha ḓi vha muṱuku. Hezwi zwo ri ni u tweka zwi associatwa na zwithu zwa sexual na nṋe u ya kha culture ya vho riṋe hu na mutshino no pfi Damcerere zwine ni vha ni tshi tshina ni tshi tonga ndi u twekanyana so. And ndo ḓi vhona na vhatukana vhanzhi vhane vha tshi tshina vha tshi ita so lune u ḓi tovha uri vhunzhi ha vhathu vho ri khou ḓi tou corrupt yavho nga ndavha vho ya western culture. But ndi khou ṱoḓa u khwaṱhisedza uri mutshino unoni une wo itiwa so thi ḓivhi uri zwa zwi tshi thusa u maanḓafhadza mini kha vhasidzana ho mutshino une ṅwana a khou tshina wone. So let's go. DJ Les House Music. Yeah, bro. Just hu khou rwiwa nga khavho vhana vha mukalaha, hu khou rwiwa nga khavho. I always tell people uri ni western culture zwavhuḓi hezwiḽa zwo pfhi ni vhutshilo thoma Africa ni nga tenda ngori a huna tshilidzo na tshithihi tsha mashango a vhukovhela tshine tshi vha tshi sa khou lidziswa zwithu zwa fhano Afrika. Ndi a ni vhudza nṋe, keyboard ha khou edziselwa marimba, ngoma ha khou edziselwa hune heiḽa nthu ine ni ḓo ri ni tshi khou lidza ḓirama i vha khou sokou gi gi. Mirumba i a fhambana nga dzi size and u fhambana hone nga dzi size zwi ita uri na zwino lilwa zwi fhambane. Ha vha na mini flute ya tshi khou edzisiwa tshiṱiringo, like zwilidzo zwoṱhe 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 zwine na zwi ḓivha. Dende ho vha tshi vha khou edziseliwa ho edziseliwa hetshi tshilidzo hetshi. Ha vha na acoustic guitar tshi vha khou edziseliwa drumbasi. Yeah, acoustic guitar tshi khou edziseliwa drumbasi. Ndi zwavhuḓi zwilidzo zwoṱhe zwa western zwi tovha zwi khou tou moderniziwa. So khavho u tshi itiwa bigiri tshi yo thoma nga khavho na ni khou ḓo zama u mbudza mini? E munna, Afrika ndi hayani ya tsiko ya tshithu tshiṅwe na tshiṅwe. Haya ndi malende. Zwino malende a tshiniwa nga vhafumakadzi fhedzi, a tshiniwa nga vhafumakadzi fhedzi sa nḓila yo bvisa zwezwo zwine vha vha nazwo. Nga Tshivenḓa ri nga amba uri hu na nyimbo dzino itiwa mapuwe. Mapuwe nga Tshivenḓa ndi nyimbo dzine dza dzi tshi imbeswa nga maanḓa arali hu na mushumo no khou itiwa sa nḓila yo leludza mushumo. Sa tsumbo arali hu tshi khou ṱoliwa, hu tshi khou sinḓiwa mavhele nga matsheloni. Nahone zwinyimbo zwoṱhe zwa mvelo kana zwinyimbo zwoṱhe zwa mvelele zwine zwa imbiwa hu tshi khou shumiwa zwi itiwa mapuwe zwi sina ndavha, hu nga vha davhani, hu nga vha gai kana gai. So malende ndi ya vhafumakadzi. Let's go. Ndi tshi ri my beautiful mom thi khou amba uri ndi miyanga, khou amba uri thi Tshivenḓa tshi ri mea muṅwe ndi miyau. Hey. Bro, like hafha zwino I love the fact ya uri ni huna tshaka dzoṱhe dza miṅwenda. Giva give ro ambara hembe ntswu i re na mitalo ya ṅwenda wa yellow. Grootman hafhanoni ya ambara hembe i re na, ndi tshi ri Grootman ndi tshi uri ndo amba uri thi ḓivhi uri ndi DJ Lesson kana ndi Daniel na. O ambara ndi Daniel. Thi ḓivhi uri o ambara ṅwenda, o ambara hembe ntswu i re na ṅwenda mutswuku. Ha vha na bhururu kho ḽo ambara ṅwenda munzani wa blue. Ha vha na thidziambe ane o ambara yoṱhe ya blue. And u tou ṋea khamusi nḓivho nga ha miṅwenda, miṅwenda i ya amba. Vhunzhi ha vhathu vhane vha vha uri ndi vhakegulu kana ndi vhahulwane vha ambara ṅwenda u no pfhi ni ṅwenda mutswu, nga ndavha uri vhe i nḓila yo amba uri mini, thangana ṱhukhu henoni kana thangana ya murole vha ambara ṅwenda une ya vha uri ndi heyi ino vhonadza yeneyi yellow, red, blue, nga ndavha uri vha tshi kha ṱoḓa u vhoniwa i vhe nḓila yo amba uri a ni mbonini. Fhedzi vhakegulu nga ri ni vhone vhaṋe vha vhuya, vhakegulu ndi vhakegulu, vha vha tshi kha ṱoḓa u vhoniwa nga nnyi, ndi ngazwo vha tshi ambara ṅwenda u no itiwa upfhi ndi ṅwenda mutswu, ngori vha vha si tsha tou ambarela u vhoniwa ngo ralo, vha vha tshi vho tou ambarela vho ri ni vha ri ndo ambara tshiambaro tsha sialala. Na ṅwenda vho u si wa sialala, zwo vha zwithu zwa vhukoloni zwine ri ḓo dzhena khazwo ḽiṅwe ḓuvha. Mara ndi khou ḓo khwaṱhisedza uri ṅwenda yoṱhe heinoni ya ya mivhala ino vhonala i ambariwa nga thangana ya murole sa nḓila ya u amba uri mboneni vhakegulu vha ambara ṅwenda mutswu. So let's go. A vha ntsheṱele nanga vhangona, vhambedzi, vhakwevho na vhalemba, ndi livhe hu ambiwaho vhuṅanga vhukolo vhu sa mbuwi, ndo pfa mukosi wa ngoma. Okay, so hezwinoni bithi yo thoma ya ima so zwi nkhumbudza misi wa musi ndi tshi khou amba na na muṅwe muṱhannga a tshi amba uri ni ndo vhuya nda amba uri mathomele a ulu luimbo a fana na luimbo lugede. A ni khou amba mathomele a mini, mathomele a bithi kana mathomele a luimbo na? Nda ri zwi a fana. A ri hai, bithi hu ya vha na hune na ḓo zwi fura, hafha ndi mathomoni a bithi, hafha ndi vhukati ha bithi, hafha ndi hune ya khou tea u dzhena verse, hafha ndi hune ya khou tea u dzhena huku, nda dadadza luṅwe. Zwino ndi tshi vho thetshelesa ulu luimbo, ndi ri heiḽa bithi ya khou tamba luṅwe, i tshi khou tamba, i tshi khou tamba, ha swika hafhanoni hune i khou tou i khou tou fhumula, na tou i pfha uri zwi amba uri hafhanoni muthu o no nga Tsidziambe the poet a tshi fhiwa heyi beat, ene muṋe when he listens to this beat, I'm quite sure o to zwi pfha uri ni zwi amba uri tshikhala tshanga tsho tsho renda ndi hafhanoni na hafhanoni. Ende ndo vhona uri zwi ḓo ndzhiela tshifhinga tshilapfhu nga maanḓa u u saukanya vese yawe, nda fhedza ndi tshi vho to mbudza uri ni ini ḓo tou ntsendela, ni tou mbudza, ni tou nṱalutshedza zwithu zwoṱhe uri na khou amba mini, cause eo o muṱanga noni luambo hune a lu shumisa vhana mukala ndi luhulu, nṋe tshiṅwe tshifhinga lu ita lu tshi mbalela munna u shavha muṅwe, ende a huna khakhe kha u amba ngoho, zwine a amba zwone zwi too much. So I'm going to play you like a clip where he sent me that clip, like he was decoding all his lyrics. Na musi na dzhena kha description ni ḓo dzi vhona lyric dzawe. So but let's go, ndi ḓo to add hafhano na fhano, u bva hone hafho ndi ḓo tamba iyo voice clip yoṱhe ine a khou ṱalutshedza uri a tshi amba hezwi a khou amba mini. U no ṱavhela tshilombe wo siṅwa nga mutsivhuli, thakhula, phephera. Giva giva ri khou tamba na riṋe, a si tsivhula ngoma hezwi, i khou tou fhaliwa. Let's go back by 5 seconds ni vhone zwine nda khou amba zwone. Giva giva ri khou tamba na riṋe. U no ṱavhela tshilombe wo siṅwa nga mutsivhuli, thakhula, phephera, nzingi na dongwe dzi tshi ralo u pinelana, buse ḽo kama lutambyeni, miludzi tswio-tswio. Lutambye ndi buse. Hey, ndi khou zwifha. Lutambye ndi lutambye nga Tshivenḓa ndi muṱa. Yeah. Miludzi tswio-tswio sa magwede o kavha mutanda. Thi Tshivenḓa tshi ri ni maṋoni a songo kavhaho mutanda muthihi u vhofha a liana. A thari hezwo vho ndi zwiṅwevho ra ndi oh, u ni ṋea ṱhalutshedzo zwi tshi khou amba uri arali na sa langana tshiṅwe tshifhinga muṅwe u amba vhuṱanzi ho zwifha. Ndi ri arali ri tshi khou ri ni okay, sa nṋe ndi nga ri ndo rali vhana vhaṋu ndi na vhana, arali ndi na vhana na wana uri khamusi vho bva vha tshi bva vha bva vha songo langana, vha bva vha nnḓa vha si langane right, uri vha tshi swika hayani arali nṋe nda vha vhudzisa uri ni khou bva gai, uri vha vhe na phindulo nthihi. Khamusi nda vha uri ni mashudu ni khou bva gai, u ḓo ri ndi khou bva mulamboni, dakalo ni khou bva gai, muṅwe u ḓo ri ndi khou bva mudavhini, vhoṱhe vha tshi khou zwifha. Zwino ndi ngazwo tshipfini maṋoni a songo kavhaho mutanda muthihi u fhufha a liana. Zwino a tshi ri ni sa mini mini hu tswio tswio sa magwede o kavha mutanda, ndi nḓila yo amba uri ni nga Tshivenḓa, not nga Tshivenḓa thi zwino hu tou vha uri vhunzhi ha vhathu riṋe ri khou ḓi tou laṱa mvelele yashu, mara zwiṋoni zwi amba nga zwone zwiṋe. Hu na tshiṋoni tshi no itiwa tshinzwii tshine tshi ṱula lufu, tshine tsha tshi tou lila luthihi fhedzi tsha tou nzwii, ni tou tshi pfha uri ni vhege nga fheli ni songo pfha lufu. Zwino magwede, magwede ndi lushaka lwa lwa zwiṋoni nalwo, na vhuya na pfhesa khou lila a manzhi a nṱha ha muri, kanzhisa hu vha hu na ṋowa hafho fhethu. Na vhuya na pfha a tshi khou lila a manzhi kha muri, a vha a tshi khou amba uri hu na ṋowa. So a tshi amba uri ni sa magwede o kavha mutanda, zwi amba uri u khou fanyisa, ndi u fanyisa, ndi u dzhia tshifanyiso tsha muhumbulo a vhea kha context ya magwede uri a tshi lila a manzhi hu vha hu na phosho heiḽa ine ya ḓo zwi pfha uri there is something. So let's go. Magwede o kavha mutanda ahee nga u vhaḓwe mufhululu vho vuwa lihanya vho a ḽilali vha ya zwi funana vha nyangwiṱa vha nḓevhe dza mafhango nga i tikwe murumba nḓevhe dzi kanzwe nga mafhuwe vho ntangiwa kugala khedzi khovha dza lunako matsinde hu mipfa mafunda zwanḓani a ite makombikombi sa mulila wa ṋowa ḽo donola maṱo domba ḽi khothisaho. losha tshifasekano nṋe wanga ndi takalani voḓa ḽa Thohoyandou muḓulu wa dimbanyika nga mpfare nga tshanḓa ri rali ri Bro, so if you check this music video, hafhaḽa a tshi ri ri rali, like I love the fact uri heiḽa scene kana dzi visual dzo vha dzi tshi khou tamba nga slow motion, but hu tshi pfi ri rali ha speed up wa processor and they went like bro, check here, let's go back by 5 seconds, let's go. Ika nga mpfare nga tshanḓa ri rali Eish, ri too much. I So just to u to ni ṱalutshedza zwoṱhe zwe Tdzi Ambi a vha khou amba zwone, verse yawe yoṱhe a tshi i ṱalutshedza nga u angaredza uri The first thing tshe tsha ḓa kha muhumbulo wanga musi ndi tshi thoma u receive heiḽa project ya mitshino na ngoma ndi tsha uri ndo thetshelesa huku heiḽani kana chorus ya vha tshi khou amba uri tshina ri tshina malende tshikona tshifasi malende na domba. So nṋe nda vhona uri there is no meaning of the song, like ndi nga si to amba uri hezwo zwithu zwi ngavha zwiṅwe zwa zwithu zwine zwa vha uri zwi nga fara luimbo. Then nda pfhesesa uri ya vha vhathu vho ita vho nthusa uri ndi page vhuredi hanga. So nṋe approach yanga yo thoma hafhaḽa nṋe ndi tshi thoma ne ndo ri a vha ntsheṱele nanga vhangona vhambedzi vhakwevho na vhalemba. Hafho ndi khou zwavhuḓi vhuḓi ri tshi ri kha vha ntsheṱele nanga ndi vha ndi khou amba uri a vha ndugisele nanga. Why ndi khou amba ngo ralo, why ndi tshi khou amba nga vhangona, why ndi khou amba nga vhambedzi vhakwevho na vhalemba? Ndo vhona uri hezwo zwithu zwine zwa khou ambiwa tshikona, malende, tshifasi na domba ndi zwithu zwine zwa vha uri mini zwi itiwa nga vhathu vha vhavenḓa. So nṋe heyo introduction yanga zwavhuḓi vhuḓi ndi khou amba ndi to ṱalusa uri ndi zwithu zwa vhavenḓa, ndi ngazwo ndo kona uri ndi ambe tshaka dza vhavenḓa, vhangona, vhambedzi, vhakwevho na vhalemba. Nda ri ndi livhe hu ambiwaho vhuṅanga vhukolo vhu sa mbuwi nga tshivenḓa. Musi ri tshi khou tshina mitshino ya sialala a huna muthu ano to pfhi u ya zwikonesa kana hoyu ha koni, muṅwe na muṅwe u khoḓiwa hu sa sedziwi uri nnyi u kona zwifhio nnyi u kona zwifhio. Zwavhuḓi vhuḓi kha tshivenḓa kana u to rwisa hani u tou vha tshilombe hani a zwi konadzei uri u sa khoḓiwe nga muṅwe muthu, zwi amba zwori hu ḓivha vho na huṅwe fhaḽa na fhaḽa hune wa ḓo khoḓiwa hone. Nda ri ndo pfha mukosi wa ngoma, ndi musi ndi tshi vho thoma u dzhena hafho zwino into deep ya mafhungo, ndo pfha mukosi wa ngoma. Ngoma, what is ngoma? You know ngoma uri dzi lidziwa kha tshikona Nda ri u no ṱavhela ya nda ri u no ṱavhela tshilombe wo siṅwa nga mutsivhuli. The beat of ngoma i tshi diwa zwi amba zwori u khou thoma muthu u a kona u zwi pfha uri ro takutshedza zwino, zwino ndi hone ro takutshedza zwino, zwi amba zwori ndi musi ndi tshi khou amba nga mini afho nga ha tshikona. Nda mbo ḓi ri thakhula, phephera, nzhingi na dongwe ndi dzi type dza mini dza nanga dza tshikona ne. Nda ri dzi tshi ralo pinelana buse ḽo kama lutambini, ndi musi u tshi khou itiwa mini ho no thoma zwino u tshiniwa tshikona ngori wo no ṱavhiwa zwino mukosi wa ngoma hune tshilombe ho no thoma u dzhena hafhaḽani o no fara nthihi kha type ya dzi nanga, you know. So nda mbo ḓi vha ndi tshi khou ri miludzi tswio tswio sa magwedo kavha mutanda, ndi musi u tshi vho thoma u ḓifha zwino, ndi musi u tshi vho thoma u ḓifha. Nda ri ahee nga u vhaḓwe mufhululu hu vuwa ḽihanya vho a ḽilali vha ya zwi funana vha nyankwita vha nḓevhe dza mapango. Ndi zwezwiḽa zwine nga tshivenḓa like vha ḓi zwi amba uri vha ya zwi funana vha nyankwita vha nḓevhe dza mapango, ndi musi zwithu zwi tshi vho u nakisedzeliwa hafho zwino. Nda ri kha itikwe mirumba, zwi amba uri mirumba ndi ya mini? Zwithu zwi no nga vho tshigombela ya vho tshifasi zwezwo, nḓevhe dzi kanzwe nga mafhuwe. Mafhuwe ndi nga tshivenḓa ndi zwiimbo, zwiimbo zwezwiḽa zwiimbo zwine zwa vha zwi tshi khou simiwa hu tshi itiwa zwithu zwo no nga vho zwezwi uri tshifasekano haye tshifasekano, ngori na kha tshigombela hu avha na dziṅwe dzi nyimbo dzine dza vha uri dzo to createliwa for zwigombela zwenezwo. So that's why nṋe ndo swika nda ri kha nḓevhe kha dzi kanzwe nga mafhuwe hu tshi khou tikiwa mirumba, zwi amba zwori mirumba i tshi khou lidziwa hu ḓo thoma u imbiwa zwezwiḽa zwinyimbo zwine zwa imbiwa musi hu tshi khou itiwa mini, hu tshi khou sorry hu tshi khou tshiniwa mitshino yeneyo ine ya nga vho tshifasi vho zwigombela zwenezwo. Nda ri vho ntangiwa kugala khe dzi khomba dza lunako matsinde ndi mipfa. Zwavhuḓi vhuḓi ri tshi khou amba hafho zwino ri vha ri khou amba nga vhasidzana vhavhuḓi, vhasidzana vhavhuḓi not vhasidzana vho sea sea vho swaho, ri khou amba vhasidzana vhavhuḓi, vhasidzana vhavhuḓi. Nda ri makunda zwanḓani a ite makombi kombi sa mulila wa ṋowa, you know like ni tshi khou farana hezwiḽa ni tshi khou ita domba ne hune hezwiḽa zwine that's why ni dzulela u zwi amba uri ndi snake dance. That's why ndi khou amba uri makunda a ite makombi kombi, zwi amba zwori hu khou makunda a vha khou ṱongisiwa hafhaḽani a ri zwanḓani a tshi khou ita mini ya. Then nda vha ndi tshi khou amba uri ḽo donola maṱo domba ḽi khothisaho madamba u losha. Nga tshivenḓa dombani hu vha hu gudwa milayo, ḽi damba u losha ndi musidzana a si na mikhwa, zwi amba zwori domba ḽi a kona u mu khothisa, ḽi a kona u mu sumbedzisa nḓila uri hafhanoni ri tshilisani ri tshilisani. Then ndi tshi gomedza nga ngei nda vha ndi tshi khou amba nga ha tshifasekano, nda mbo ḓi vha ndi tshi khou ri zwavhuḓi vhuḓi nda ndi khou tou nyaga u sumbedzisa vhaṅwe vharendi uri na kha vhurendi ri na zwithu zwi no pfhi punchline. Like punchline ndi hezwiḽa zwithu zwa musi ndi tshi khou ri ndi nga zwi fanyisa na okay nda ri ni tea u bvela khagala sa mureili wa ṱereṱere flow ndi passenger bitch ḓa nga ferefere, zwi amba zwori ndi punchline ya mini, ni tea u bvela khagala sa mureili wa ṱereṱere. Futhi zwino mureili wa ṱereṱere ni a muvhona a tshi khou reila ṱereṱere u vha khagala, so that's what we call it a punchline. So na nṋe hafha ndi tshi gomedza ndo rwa punchline nda ri tshifasekano nṋe wanga ndi takalani voḓa ḽa Thohoyandou, a thi upfhi tshifasekano ahe tshifasekano jojo. Ndo mu wana musidzana mini mini wa Ṱhohoyanḓou, nda ri muḓulu wa Dimbanyika, nda ri ya nda ri muḓulu wa Dimbanyika nga mpfare nga tshanḓa ri rali ri nda ndi tshi khou gomedza hanefhaḽa. So heyo uri tshifasekano nṋe wanga ndi takalani voḓa ḽa Ṱhohoyanḓou, it's a punchline, ndi punchline ngori thi zwino vhathu vha ri tshifasekano he tshifasekano jojo tshifasekano tsheri yanga ndi takala. Zwino nṋe ndi tshi ri ndi muḓulu wa Dimbanyika, you know uri Ṱhohoyanḓou hupfi ndi ndi ṅwana wa Dimbanyika, so it's a punchline. Ya ndi zwezwo zwithu zwanga nṋe nga u angaredza. Yeah, so ndi hezwo zwe a vha khou ṱalutshedza zwone. So without any waste of time, one yo lavhelesa uri music video vhana vha mukalaha ndi music video wavhuḓi nga maanḓa. Ndi khou vhona uri yo no lapfesa visually, a u tsha tou vhesa na zwithu zwinzhi zwine ndi nga dovha nda zwi amba. Please, zwoṱhe zwo salelaho nga murahu a thi tsha tou vhona vhu tshi tou vha na ṱhoḓea nnzhisa yo tou amba ngazwo, cause ndi khou vhona uri yo no lapfesa visually. But please don't forget to comment, like, share and subscribe. This is okay Rasmus talking. Peace out. I'm out here. Ndi ni funa nga maanḓa.